Grettir, þú gerir aldrei neitt á þessum bát, helvítið hvað. Jú, ég er búin að vinna fullt. Ná, sýttu okkur. Sjáðu þig, ég stjórna skipinu. Ættu þetta að gera þetta alltaf rata, ætti sér. Kár beitt í bænum. Hver er þessi? Kár? Kár er pabbi Þorfinns sem grafinn er í haug skammt frá. Þetta hlýttur að vera. Haugur Kárs. Afhausaðu! Hvar finnst þetta fína sværið, Grettir minn? Ég tók það úr haug, Kárs. Ég heimta bætur, þetta sverð skrifast á þig. Ég gef þér þetta sverð sem gjöf fyrir að stoppa afturgöngu föður míns. Ró! Ró! Þeir koma. Þeir koma þess að drepa okkur þessi helvítis berserkir. Nei. Hvað eru þið að gera hér? Róa! Vil ég ekki leggja frá okkur vopnin? Ég er indalins maður og bara bjóða ykkur inn til að vera hjá mér á jólunum og... Við tökum því! Let's go! A moment like this, some people wait a lifetime. For a moment like this, some people search forever for that one special kiss. Oh, I can't believe it's happening to me. Some people wait a lifetime for a moment like this. Þetta hljóta að vera dauðu berserkirnir sem flúðu frá mér. Þeir eru dauðir og allavega. Höldum bara áfram. Ég lítur eitthvað að hafa gest. Áttur er berst ekki að. Grettir minn, hvernig það anskot hann gerir sér? Þeir lægir með alla? Já, hann Grettir. Hann barðist hetjulega við alla berserkina og slátraði með öllum, alveg eins og yfirmaður. Shhh! Grettir minn, þakka þér kærlega fyrir. Fyrir að hafa drefið berserkina 12, skýr ég þig, Sir Grettir Newton.
Vitið þið hvað Gretti gerði? Nei, segðu okkur að sýsti. Hann dref Ögmund og bróðir hans og alla heina berserkina. Vá, wow. Wow. Það er hann í ótrúlega hugra fyrir. Ég veit. Gild kísa. Þú komum að kísa hjá mínum vitunum, Gretti? Nei, þakka þér yður. Allt í lagi þá. Viltu koma að gista á mér um veturinn? Nei, þakka þér yður. Þetta er Gretti, viltu ekki koma að gista á mér um veturinn? Auðvitað, gamli minn. Vó, Gretti, þetta vó, fekk ég frá hann Sigga Jóns. Nei, nei, það er alveg eðal gripur. Og það hekkur tré líka svona djöfull vel. Nei, nei. Þetta er hann félagi minn Björn, hann gisti líka á Þorfelli. Blessa, gamli. Björn er ekki vinsæll maður, hann baktalar alla. Nú. Þetta er duglarfull. Eitthvað hefur skeð. Hýðisbjörn hefur komið og drepið þær allar. Ég ætla að fá mig lúr. Ég hlýt að vakna ef hann kemur. Grændir! Björn! Þú ert nú meiri aumingin! Unga! Bara hleypir í burtið þegar ekki það stóð Björn. Rottu í þú hvernig er ykkert! Draf björninn! Sérðu þessa kló? Og feldur í mig. Hvað ángrað þig, lillý minn? Gretti draf björninn en ekki ég. Og ég er aumingi. Segðu fyrirgeðu við Gretti? Nei. Ég hata hann ekki, en ég elska hann samt. Thank you.
Viltu koma að gista hjá mér um veturinn, Grettir? Nei, þakka þér fyrir. Ok. Viltu koma að gista hjá mér? Nei, þakka þér fyrir. Um veturinn. Go! Viltu, er byrjað? Já. Hei. Erum Mamma! Segðu fyrirgefðu við Gretti, Björn. Fyrirgefðu? Björn. Go. Þetta hlýtur að vera hefur Kárs. Go! Kári Mar, setti Kristján þetta.